Snăn Jrai News lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn dôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn mông anai kâo mơ̆ng mông čang hơ, yôm thưr kơ ƀuôn sang anăk Đêga drei. Mông anai mông hnal tuč leh. Čang brei ih lăng klei kơnuk kơna cộng sản ñu ngă. Ti anăp quốc tế ñu ƀuăn rơ̆ng leh kơ klei ñu pia anăn bảo vệ quyền con người. Leh anăn quốc tế arăng dưm leh ñu, ñu pia anăn, hlăm CPC, kơ yua dah ñu vi phạm nhân quyền. Lŏm năm ta. Ƀiădah anai ñu tái phạm mơh. Snăn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu pia, Yuăn pia nói một đằng mà làm một nẻo. Snăn ih tui ñu kơnơ̆ng ih djai đôč. Ih hmư̆ ñu kơnơ̆ng ih rai đôč. Ih ƀu lăng wĕ tơ anŏ Ukraine anai hĭn. Đăp ih năng, đăp ih năng. Ƀiădah mơ̆ thâo hmâo thâo ôh kơ klei Putin ñu pia nao xâm lược, ñu pia chiến dịch đặc biệt. Leh anăn ka mơ̆ hrơi mdê mlan, ka mơ̆ hrơi mdê thŭn ôh, plip ti Palestine nao tấn công msĕ si Israel. Brơi mdih drei ƀuh. Leh anăn Iran lŏ nao tấn công Israel. Anăn arăng dự tính, dự đoán. Tơdah Israel hăng Iran anai mơ̆ mdei ôh, msĕ si Israel anai đáp trả Iran, srăng bùng nổ chiến tranh thứ ba. Hậu quả Yuăn pia drei mơ̆ thâo krăl ôh. Đăm lač ôh, ñu pia tĭng kơ Trung Đông, kơ tĭng kơ ñu pia anăn, Đông Nam Á anai, msĕ si tĭng Puma. Ih thâo yơh Puma anai. Mơ̆ng ñu thŭn ñu kŏ mjing lŏn ala truh kơ anai si ngă mâo klei blah nanao. Ƀu thâo djŏ ôh. Msĕ si drei Đêga drei mơh. Lŏn anăk Đêga drei. Mơ̆ng thŭn 1922 leh. Ƀiădah hlăm anăn hlei pô Prăng dưi thâo krăl pô ñu pia phŭn pô lŏn, msĕ si Y Thu Kơnul. Thŭn kiêng ñu thŭn 1848. Thŭn ñu djai si ngă thŭn 1838. Anăn yơh tơ anăp anai hrơi 22 mlan 4 thŭn 2024 anai. Kơnuk kơna Mi iâu phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao ti Washington DC, wơ̆t mbĭt hăng anăk Đêga drei ti ala čar Mi. Čang ih ƀuh phung Yuăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai, ñu lač lŏn ñu ti anŏ Tây Nguyên anăn. Ti thŭn ñu, leh anăn ti anŏ bản đồ ñu, hlei pô kĭ. Snăn yơh, Y Thu Kơnul anai, ñu mâo bản đồ Prăng. Prăng thâo krăl ñu, ñu kĭ jih jang hră mơar bản đồ anăn. Lĕ čư̆ sang krăng mtâo, thŭng đet thŭng prŏng, čư̆ đet čư̆ prŏng, ñu pô biă anăn. Snăn yơh drei dlăng tơ anăp anai. Jing djŏ wir leh. Tui si asăp ayŏng amai adei ñu lĕ anai mă đet. Ƀơ Việt Nam dih ñu lĕ srăng tơ anăp anai srăng arăng iâu khua Yuăn. Mơ̆ mâo dưi Yuăn ôh, dưi anăk Đêga drei, anăn drei dlăng čang hmăng lu bruă anai. Snăn hmei tơ anai mơ̆ mâo mdei hrơi mdei mông ôh. Klei hưn dah kơ klei bruă kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Wơ̆t kơ klei anăk Đêga drei dôk pơ čar Mi dih, đấu tranh msĕ si Y Duen. Ñu tlâo gưl leh ñu čô ur triu. Ƀiădah anăk Đêga drei hlăm čar Mi dih, mơ̆ mâo hrơi pioh hrơi pioh mông ôh, ru mbĭt ôh. Ñu mâo tlâo mta tui si kâo ƀuh. Mta sa, mơ̆ nao ru gŭm ôh Y Duen, ru ur. Huĭ kơ Y Duen, huĭ tal sa, huĭ kơ kơnuk kơna Việt Nam, mâo đại sứ quán ti Hoa Kỳ. Ñu pia những người tham gia chính trị. Mơ̆ dưi wĭt ti ala čar Việt Nam ôh. Ñu huĭ mất quyền lợi. Tal dua, ñu mơ̆ tham gia hăm Y Duen ôh. Ñu huĭ ih luč hrơi mông ñu. Ih thâo mơ̆ hrơi, hrơi anăn tui si ƀơ Mi đa anăn 200 đô, đa 300 đô, đa 500 đô, tui hrơi, tui hrơi bruă. Tal tlâo, ñu huĭ, nao ru ur triu huĭ Y Duen mâo klei hing ang. Huĭ kơ Y Duen mâo klei jing khua. Ih ƀuh mơ̆, Yuăn pia ghen tị, Y Duen mă bruă anăn kơ djŏ kơ Y Duen ôh, Y Duen mă bruă kơ jih jang ƀuôn sang drei. Y Duen ñu mâo leh klei nge khul hơjăn ñu ti ala čar Mi, đơ ayŏng adei tham gia anăn. Ñu mâo leh pơk prŏng sang prŏng dih dâo đĭ pơ ƀuôn sang anai hĭn ƀuh mơ̆. Kâo tŏm dah hlăm Facebook kâo. Anak ƀuôn sang ta, ƀơi Gia Lai dih. Nao duñ apê čin. Yuan ƀing công ty. Sĭt ngă hlăm ti krah ƀuôn Hô. Phung Yuan năm pha asơi djam. Pơkơñĕk nao mă asơi djam ih mơ̆ mă. Arăng dưm drao kăn thâo, arăng dưm kun kăn thâo. Anai hĭn arăng mă lŏn ala hmam dê, msĕ si bruă hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 mơ̆ng anăn. Kơ yua dah arăng mă hmam dê, êlan ñu pia anăn đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông, giáp thành phố Buôn Ma Thuột, kơ blŭ klei Yuan. Hlăm êlan anăn dŭm 39,6 kilômet, gần 40 kilômet. Boh prŏng ñu dŭm 12 met. Hlăm vốn đầu tư 1.500 tỷ đến 1.800 tỷ ñu pia lệch thi công. Chậm tiến độ thi công, lý do ñu pia bàn giao đất. Hlăm anăn 14, 15 boh sang hlăm anăn. Leh anăn anak boh kroh lâu năm Yuan pia, đền bù ƀu xứng đáng ƀuôn sang ƀu brơi ôh. Snăn kơnuk kơna ñu lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Lu mơnơ̆ng ta ƀuh ñu lĕ, mâo tổ chức, anak Đêga ñu lĕ mâo tổ chức. Pơ ñu hrĕ bruă kơ msĕ si năng ra kơ test covid anăn. Hlei anăn chủ tịch Hà Nội, Chu Ngọc Anh. Leh anăn Bộ Y tế anăn, Nguyễn Thanh Long. Ƀing ñu tŭm čô, hàng tỷ mơ̆ ƀơ̆ng prăk. Leh anăn sĭt ngă, bruă kơ ñu pia anăn chuyến bay giải cứu. Ơ mă. Hlei pô đứng đầu? Anăn Phạm Trung Kiên đứng đầu. Mấy chục nghìn tỷ, ñu pia mấy chục tỷ prăk. Leh anăn mrâo anai lŏ vụ Phúc Sơn liên quan lu mơnơ̆ng pô. Leh anăn ñu pia anăn cái vụ mrâo anai ñu pia anăn mơnê anăn bà Trương Thu Lan ñu pia. Anăn, ƀuh mơ̆, hàng nghìn tỷ mơ̆ liên quan. Leh mơ̆ cái Võ Văn Thưởng, Diên Liễu, msĕ si kê ma túy mơ̆ng čar Prăng tih. Truh kơ čar Việt Nam anai. Ƀuh mơ̆, lu mơnơ̆ng ta Việt Nam. Ñu có tổ chức, ñu lĕ mâo tổ chức. Drei mâo tổ chức, ñu lĕ mâo, drei mâo tổ chức. Snăn ñu duah mnêč čiăng bi mdjiê hmei ti ala čar Thái Lan anai. Ñu duah klei soh hmei, čiăng mă hmei, čiăng mdjiê hmei. Msĕ si mrâo anai, Rơlan Lâm anăn hrei tơ anai anăn. Iâu mthưr brei ƀuôn sang wĭt, ƀuôn sang ƀu wĭt ôh. Ƀiădah hưn dah ti ala čar Việt Nam dih. Đơ phung dôk ti ala Thái Lan, tị nạn ti Thái Lan dih anăn. Kĭ hră wĭt dih, hlei pô wĭt. Ñu luar. Leh anăn ƀuh Ma Vân. Nao plei Plŏk. Nao plei Tơmŭn hă. Nao iâu mthưr ƀuôn sang brei wĭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Dua ñu Ma Kol. Bruă ñu ngă anăn, tui hlue kơnuk kơna cộng sản. Mông anai ñu mâo klei dưi. Mông anai ñu tlao, mông anai hơ̆k. Ih dlăng hrơi tơi, tơdah Đêga mâo lŏn čar. Ih mâo mâo lŏn dôk ôh. Kể cả phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản, kể cả phung mâo tŭ ư ôh kơ klei mâo đru ôh, kơ ủng hộ ôh kơ phung mă bruă. Msĕ si Y Duen, msĕ si hmei pô hưn dah. Leh djik djak hmei pô lŏ. Leh mkra Facebook mkăn mkăn lŏ. Leh djik djak hmei. Klei anai dlăng mông anai ih găm, hrơi tơi arăng tra cứu ƀuh yơh Facebook ih. Số điện thoại ih đăng ký. Hrơi tơi ih dlăng ƀuh, ih dlăng ih ƀuh yơh. Mông anai ih tlao, mông anai hơ̆k, mông anai. Anăn ƀuôn sang drei dlăng wĕ, ih, anăn kâo lač tăn, hmei blŭ anai. Hmei hưn dah klei soh kơnuk kơna cộng sản anăn. Ƀu tui ôh hmei, ƀu hlue ôh hmei, ƀu gưt ôh hmei. Nao gưt ti cộng sản Việt Nam dih. Phung roh dih ih tŭ săp. Kơnuk kơna, ih thâo mơ̆ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu pia kơnuk kơna ñu độc tài. Ñu pia anăn tư tưởng ñu bảo thủ, klei ñu blŭ ñu lĕ djŏ, klei ñu ngă djŏ, ñu mă lŏn ƀuôn sang drei. Mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu. Hlăm anăn dŭm 39,6 kilômet, čiăng truh 40 kilômet. Vốn đầu tư mơ̆ng trung ương rót brei 1.500 tỷ. Anai hĭn dơ̆ng ngă, Đắk Lắk chịu trách nhiệm thêm 300 tỷ thành là 1.800 tỷ. Phung ñu ƀơ̆ng, riêng ih nao ih mŭt lướt Google anai, phung ñu pia đấu thầu anăn, mă prăk hlâo, ưng prăk hlâo. Ƀuh mơ̆. Čih čang bruă anai ƀuh yơh. Anăn ih tui hlue ñu mơh. Ih lĕ hmei blŭ anai soh. Kâo lač ih thâo ih bình luận, ih ƀu thâo lui. Tốt nhất ih krĕp. Mbloh hrơi tơi anai mông anai ih mâo klei dưi. Hrơi tơi ih mâo klei dưi, ih dleh ih pô. Ih ngă dleh ih pô, ih mdjiê ih pô đôč. Ih răng. Kâo lač kơpă. Klei hmei blŭ, klei hmei mă mđung asăp, djŏ hjăn hmei ôh, hmei brei mơh. Ih sĕ ayŏng adei hmei dôk hlăm čar Mi, lu pô dôk čar Mi dih. Mă bruă sa čô ôh. Anăn klei ih mŭt čiăng ñu lač tăn. Tơdah ih ngă klei đăo, Ăt dŏ tơgŭ tơlơi phiăn Yuan mơ̆n. Ih ngă hĕ tơlơi nhân quyền dŏ tơgŭ tơlơi phiăn mơ̆n čang khul hơjăn yơh. Sĭt kăn čô khul hơjăn čang riêng anăk Đêga drei yơh. Lŏn čar anăk Đêga drei yơh. Anŭn tơlơi ih mŭt, met ih mŭt ñu lĕ, wa ih mŭt ñu lĕ. Snăn. Ih ƀuh mơ̆ kơnuk kơna ép buộc phung 94 čô anŭn. Lĕ ih mŭt yơh. Lĕ ayŏng adơi lu pô mkăn yơh. Ƀiădah anai si ngă. Tơlơi anŭn arăng ru ñu mơ̆ hă, arăng tui ñu mơ̆ hă, mâo tui ôh. Yuan pia anŭn tức nước vỡ bờ, tơlơi ñu ngă anŭn. Snăn yơh mâo tơlơi truh hrơi 11 mlan 6. Kơyuadah anăk Đêga drei mơ̆ mâo nao ƀơi Mi drei hưp kơ prăk, hưp ham kơ prăk, ta hưp ham kơ prăk. Mă bruă thâo čuăn ruah ñu pia anŭn trưởng phó thư ký thủ quỹ, phun dô khua phi rô mơ̆ mơ̆ nao ƀơi anŭn. Mkŏ mjing krip, msĕ Yuan tăm. Mâo ling khan anai dih tăm. Djơ̆ ôh wĭt blah. Nao hăng tơlơi đăp nang mơ̆ dưi ôh Yuan anai, ñu čang blah, nao blah ñu. Nao blah anŭn snăn mơ̆. Kâo čang lĕ. Tĭm ƀu mâo lŏn drei mơ̆ng Quảng Trị dih. Truh ƀơi anai anŭn, găt brơi kơ Mi hă, brơi kơ Prăng hă, brơi Trung Quốc hă, mă hak. Ih dưi rô mơi, mơi či brơi hak anai. Arăng srăng blah hă. Sĕ sĕ drei mâo, drei ƀĕč ƀơi, ƀĕč kơhô anŭn, mâo bui ƀơi dlê drei anŭn. Drei iâu arăng nao kung nao klam anŭn, drei brơi arăng hak, lah hak kơ. Yuan pia cho một nửa kơ arăng nao lăk kung brơi. Djơ̆ mâo brơi anŭn mâo kơ ngă. Phải có điều kiện hết. Snăn ayŏng amai adơi. Snăn tơlơi phung 94 čô dŏ sang mơnă war. Arăng mâo wơr ôh, arăng mâo dưi ru, ƀiădah mâo wơr ôh tơlơi ñu ngă anŭn. 100 thŭn adơi, 1000 thŭn adơi arăng dơdơr nao mơ̆ phung ñu. Yua dah phung ñu khăp kơ lŏn ala. Msĕ si tơlơi kâo hmư̆ arăng djă lĕ Y Tim Niê anŭn. Sĕ kông mâo mơ̆, pưk mâo mơ̆, sang mâo. Si ngă ñu nao tham gia. Yua dah mâo dưi lŏ ôh. Mâo dưi ư ăn ôh. Dŏ mbĭt hăng kơnuk kơna tơjuă ngă sat. Mơ̆ng thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4 truh kơ anai tŭm mâo 49 thŭn êgao laih. Hlăm anŭn ñu ƀuăn tŭm, ñu ƀuăn 40 thŭn mơ̆n. Ñu srăng pĭt lŏn ala Đêga drei ƀu mâo ôh. Snăn drei ƀuh hlăm phung 94 čô anŭn mâo tơlơi hur har, myơr hlăm tơlơi hơdip ñu. Dŏ tơ sang mơnă, mâo mơ̆ lui ôh, ƀu ôh tơlơi kơnăp mơñai, ƀiădah čih čang tơlơi anŭn bruă anŭn arăng mâo wơr ôh. Snăn mơ̆ kâo čang čŏm thưr, laih anŭn kâo čang lŏm kơkuh kơ jih jang pưk sang mô̆ anak, đơ phung anŭn. Kâo ăč mơi brơi Aê Diê dŏ mbĭt, kơ lŏ sŏp ră đăp nang, kơ ƀing ih, ih đăm ênguôt hning đơi ôh, jih jang bruă arăng mâo dưm dăp laih hơdră. Ih đăm huĭ ôh. Hlăm dŭm hră lĕ tơlơi kơnăp mơñai rơnŭk anai mơđơr ôh tơlơi gŭ ang rơdai.